dua terus jemaat. Idahikendu nandangi keriahen man banta kerina. I bas kena kebaktin malem dage si dekehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penegasen ras momo tambahen i bas Minggu tanggal 24 Oktober 2021. Pertama, Majelis Runggun mempersingeti kita guna tetap sipatuhi protokoler kesehatan i bas ngelakoken kegiatenta, budayaken make masker dua lapis, mencuci tangan alu sabun ntah pe maba hand sanitizer, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, ras membatasi mobilisasi. Si peduaken, tetap sitotoken proses kelanjuten perkara perdata kerna gugaten lahan parkir gerejanta. Erpengarapen kita Dibata si nampati ras campur tangan i bas proses hukum si nihadapi kita. Runggun gerejanta ras Biro Hukum GBKP ipegegei Dibata i bas ngalaken persoalen hukum enda. Momo peduaken pelaksanaan kerja rani. Pelaksanaan kerja rani i tengah-tengah runggunta ilakoken i bas kebaktin Minggu, tanggal 30 Oktober 2021. Kerna teknis pelaksanaan secara rinci, kenca dung kebaktin Minggu ngerana panitia kerja rani man banta kerina. Peduaken, rapat panitia kerja rani dilakoken i bas wari Selasa tanggal 26 Oktober 2021 pukul 16 WIB i gerejanta. Ipindoken kehadiran panitia, bendahara masing-masing sektor, tah pe mewakili, BPMR ras pandita guna ercakap guna persiapen akhir. Si peteluken, geladi ntah pe persiapen guna pelaksanaan kerja raninta ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 30 Oktober 2021, jam 17 WIB i gerejanta. Ipindoken man kerina panitia, pengurus PJJ ras si ertugas banci hadir i bas persiapen enda. Si peempatken, periodisasi pengurus perpulungen jabu-jabu. Si pertama, rikutken periodisasi pengurus PJJ i bas masing-masing sektor enggo berakhir. E maka ipindoken gelah masing-masing sektor bahan pemilihen pengurus PJJ periode 2019 seh 2024. Gelar-gelar pengurus PJJ terpilih enggo min seh bas BPMR si melawenna tanggal 30 Oktober 2021. Si peduaken, pembekalen man pengurus PJJ terpilih ilakoken i bas wari Jumat tanggal 5 November 2021 pukul 15 WIB seh dung, ras wari Sabtu tanggal 6 November 2021 pukul 16 WIB seh dung i gereja. Si peteluken, pelantiken pengurus PJJ periode 2019 seh 2024 ilakoken i bas kebaktin Minggu tanggal 14 November 2021, janah persikapen pelantiken ibahan i bas wari Sabtu tanggal 13 November 2021 pukul 17 WIB i gerejanta. Surat enda isehken man pertua-diaken tah pe pengurus PJJ masing-masing sektor. Selanjutna, i bas kebaktin enda ilakoken pelantiken pengurus Mamre Runggun, kenca dung kebaktin minggu enda ilanjutken PA Mamre. Peenemken, mupel Moria Runggun ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 30 Oktober 2021, pukul 9 WIB i gerejanta. Ipindoken man masing-masing Moria sektor guna ngaturken utusen sektorna telu kalak, umurna di bawah 60 tahun. Si pepituken, sidang Majelis Runggunta ilakoken i bas wari Senin tanggal 25 Oktober 2021 pukul 17 WIB i gerejanta. Si silaksanaken kari i rumah pandetanta. Gare mo i bas wari enda, bujur. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Minggu enda igelari Minggu Sending. I ja kita nginget maka Yesus enggo ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e turah gereja si tetap pemberken Berita Si Meriah, erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihna. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e, lako merbagin ras nerusken meritaken Berita Si Meriah e. Terlebih-lebih man kalak si langa tek, gelah ialokenna Yesus jadi Juruselamatna. Mari ras kita. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 308 ayat 1 ras 2 kali. Mari sipepulung tukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji, isembah ras ipermuliaken kami Kam Tuhan, Bapa si itandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Bujur kataken kami man baNdu i bas kerina kuasa ras keleng ate Tuhan, si tuhu-tuhu luar biasa i bas wari enda, si mereken gegeh, kejuah-juah, kesempaten man kami guna mpermuliaken Kam i bas kebaktin minggu enda. Malem ate kami ermuji muji Kam. E maka pengarapen kami, kerina ende-enden pujin si penangkih kami enda, tuhu-tuhu jadi sada kemulian i adepenNdu, maba dame ku bas ukur kami sekali-sekali. I bas paksa enda, Tuhan, kentisik nari sura-sura kami ngaloken sada bagin arah kataNdu. Erkuasa dage Kam, mindo kal kami, gelah tuhu-tuhu KesahNdu si Badia, si ndemi, si ngkuasai pusuh peraten kami bage pe si ndemi ruangen enda, gelah tuhu-tuhu Tuhan, tangkas kataNdu e ialoken ras iangkai kami, kuasa-kuasa si ilat pe la ngasup guna erkuasa i bas ingan-ingan e. KemahenNdu si nehken kataNdu, Kam tuhu-tuhu si erkuasa si ngajari ia, gelah ngasup ia nehken kataNdu e, nandangi kami kerina perpulungen. Enda toto ras pengarapen kami, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 11, ayat 19 seh kari ayat 26. Perbahanen Rasul-Rasul 11, ayat 19 seh ayat 24. Bagenda katana, Perpulungen i Antiokia, kalak si enggo tek man Yesus, merap erkiteken peniksan si jadi kenca Stepanus ibunuh. Piga-piga kalak seh ku Penike, Kiperus, ras Antiokia. I je iberitakenna berita kerna Jesus man kalak Jahudi saja. Tapi piga-piga kalak si seh ku Antiokia e, e me kalak Kiperus ras kalak Kirene, meritaken Berita Si Meriah kerna Tuhan Yesus man si labo kalak Jahudi pe. Tuhan nampati kalak e i bas dahinna. E maka nterem kal kalak tek dingen ngendesken dirina man Tuhan. Perpulungen si i Jerusalem megi berita kerna kai si enggo jadi i Antiokia. E maka isuruhna Barnabas ku jah. Kenca seh Barnabas i Antiokia, meriah kal ukurna ngidah lias ate Dibata si enggo seh man kalak e. Iajukna perpulungen e gelah tetap erkiniteken man Tuhan. Perbahan merandal kal Barnabas, bage pe ia dem alu Kesah Si Badia dingen nteguh kinitekenna, e maka nterem kalak tek man Tuhan. Terjeng jenda kerna bahan perbahanenna. Ia mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Ia bujur perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas wari enda, e me kerna Minggu Jending ntah Minggu Pekabaren Injil. Janah tema si seh man banta i bas paksa enda nina, kiniulin mpeteguhi kiniteken. Kiniulin mpeteguhi kiniteken. Perpulungen si ikelengi Tuhan, lit sada ilustrasi bagenda. Lit sekalak pengemis, pengemis enda sekalak diberu. Makana gawa-gawa ia bas sada kota. Peruisna pe enggo seh uga sekalak pengemis, la banci, kuapa pe la banci curi kerna peruisna. E maka tuhu-tuhu kumal janah banci sikataken, ia adi mbiar kita ras pengemis enda ndai, enggo bagi-bagi tempa mbangun kerna daging kulana. Sebab mungkin saja ntah enggo erminggu-minggu ia lari diri bagi ia. E E maka ibaba-babana kerna tasna, tasna enda pe la banci sikataken layak guna ibaba. Sangana ia gawah-gawah i bas kota enda ndai, jumpa ia bas sada toko, toko kerna uis. Toko uis, janah toko enda pe tuhu-tuhu ia toko si cukup mejile, si teridah arah penataan kerna toko e pake karpet, waktu bas pe kita pake karpet, janah hiasan-hiasan bas pe utuh luar biasa. Jelma si masuk ku toko enda e banci sikataken kalak-kalak bayak. Ya, kalak-kalak bayak, erjas, banci sikataken bajuna pe adi pernanden, ya, tuhu-tuhu luar biasa, labo asal-asalan. Mobil-mobil si parkir pe i bas toko e, mobil-mobil, banci sikataken mobil-mobil, ya, si cukup-cukup mewah. E makana, lit sura-sura pengemis enda masuk ku bas. Rembang idah sekalak pandita pengemis enda, ku ja me sura-surana kena. La ndai, la ndekahsa masuk pengemis enda ku bas toko enda. Reh pandita enda bas ukurna, "Kuapa pe kari la meresa pamah masuk," tena. Pasti stokna, sebab e hanya ingan orang-orang elit, bage kerna pikiren kerna pendeta enda. E maka ikut-ikutna pengemis enda seh kenca bas pintun kerna toko enda ndai, rasa bang tungkuk man bana. "Silahkan, Bu," nina man ia pengemis enda ndai. Nina, "Maka berenda," nina. Ikut-ikut pendeta enda lah, arah pudi. Seh kenca bas teridah tuhu-tuhu kerna perbedaan antara pengemis enda ras jelma si nterem i bas paksa si ia tempa-tempa lanai ergana arah peruisna, berbeda tuhu-tuhu kerna penampilanna, berbeda ia dengan orang lain. Tetapi i bas si e kerina la sada pe icakapken kerna pengemis enda. I bas toko ndai jumpa ka ia ras sada toko uis si diberu, e makana imasukina tungkuk uis enda ndai. Itatap-tatapna uis enda ndai, ijemakina. Tapi la lit si ngelaransa. E makana idahna uis si cukup-cukup mejile, ersura-sura ia guna njubakenca. Idilona kerna pelayanna nina, "Mari, Dek," nina. Reh pelayan enda, "Apa yang bisa saya tolong?" nina kan. "Saya ingin mencoba baju ini, bisa nggak?" nina. "Ya, silahkan, Bu. Nomor berapa ukuran Ibu?" nina. Bicara kita kira-kira je, ini. Bage ia, ntah banci saja jijik kita guna ndeher ras ia, oh, bage ia. Tetapi pelayan enda ndai tuhu-tuhu ia arak-arakna, "Saya tidak tahu nomor ukuran saya," nina. "Lit je meter, mari saya ukuri," nina. Amin ia mau pe iakapna, tetap igemkenna. La ia peduli kerna situasi si diberu enda ndai, la ipandangna kitik diberu ndai, kai si jadi tugas ras tanggung jawabna. Tuhu-tuhu idalankenna alu mehuli, iukurna pengemis enda ndai alu mehuli, isikapkenna, "Ya, ukuran Ibu segini," nina. Enda makana iberekenna uis enda ndai, uis enda ndai hargana puluhan juta rupiah. E makana mamang kel ate pendeta ndai, engkai makana ibere. Engkai makana ibere, ipakena kari uisa, cuma kena uga pe mancuh cin, sebab uga pe bau lit. Selama 2 jam kurang lebih, enda lalap iarak-arak pelayan enda ndai, berbagai-bagai uis icubakenna dengan luar biasa, tetap ilayani. E makana si cari si terubas nandang ia mulih. Isungkunina, "Ada yang Ibu cocok?" nina kerna pelayan ndai. "Maaf, Bu, saya tidak mempunyai uang," nina. Sebab memang la lit gegehna. Dari awal pe, kemungkinan besar pelayan enda ndai itehna bahwa pengemis enda tidak mungkin mampu untuk membeli. Tetapi tetap iarak-arak ras ilayani. Enda menjadi sada kemamangen nandangi pendeta makana isungkunina kerna pelayan enda ndai. Nina bagenda, "Kenapa adik mau melayaninya lebih kurang 2 jam? Waktu bahkan habis untuk melayani dia, padahal hasilnya tidak ada," nina pendeta enda. Reh kerna pelayan enda ndai ngatakenca, "Tanggung jawabku di sini adalah untuk melayani tamu," nina. Tidak melihat apa latar belakangnya, bagaimana kondisinya, saya tetap melihat itu yang paling penting. Tanggung jawab saya sebagai seorang pelayan, saya jalankan. Laku tidak laku ke baju ini, itu ya perkara belakangan. Tanggung jawab saya harus saya, dan Pak, saya berprinsip, saya harus melayani pelayan saya dengan cara yang terbaik. Demikian. E maka singkat cerita, mela lit hasilna si tuhuna i bas toko e kerna kerehen pengemis enda. Tetapi ijadiken man kita e jadi sada ilustrasi i bas khotbahta. E maka kerina jelma mamang kena, janah kerina tuhu masyarakat i bas paksa si khususna jemaatna, ia penasaran dengan toko e. Sebab ibelaskenna toko ras alamatna, e maka kerina lumba-lumba seh ku toko ndai, i bas bulan e dua kali lipat kerna keuntungan toko terjadi. Berhasil nggak kerna toko ndai? Tanpa dibeli oleh yang pengemis, tetapi hasilnya lebih justru luar biasa. En pelayanan si dilakukan ah. Janah enda me si ipersingeti man banta arah bahan khotbahta i bas paksa enda nina, kiniulin mpeteguhi kiniteken. Kiniulin mpeteguhi kiniteken. I bas bahan khotbahta enda, i jenda tangkas ituriken bagaimana uga kerna perbeben tantangan si ihadapi kerna serayan Tuhan. Stefanus bagi ras teman-temanna seh ibunuh, tetapi tetap mau melayani Tuhan dengan luar biasa. Seh asa matena pe, labo ia surut amin gia melala merpermerek kerna perpulungen e. Tetapi i bas ketutusenna, apa yang terjadi? Lit istilah si ngatakenca, semakin dibabat, semakin bertumbuh. Em tuhu-tuhu kerna, ya, slogan kerna pelayanan. Semakin dibabat, pasti semakin bertumbuh. Janah e terjadi i bas perpulungen i bas paksa si e. Janah seh ku Antiokia, kota ketiga terbesar i Roma i bas paksa si e, seh Berita Si Meriah e, padahal situhuna labo banci perdebatan i bas paksa si e kerna rasul-rasul bahwa Berita Si Meriah labo banci ituriken nandangi kalak si non kalak Jahudi. Tetapi justru i je me kerna Berita Si Meriah i bas paksa si e semakin berkembang, semakin berkembang luar biasa i bas pelayanan kerna perpulungen. Terlebih kerna kehadiran kerna Barnabas i bas Antiokia. I je teridah tuhu-tuhu bagaimana sikap ras tingkah laku seorang pelayan maba kiniulin nandangi pertumbuhan sada perpulungen i bas paksa si e. I jenda ikataken i bas ayat 24, perbahan rangkel kal Barnabas, bage pe ia dem alu Kesah Si Badia dingen teguh kinitekenna, e maka nterem kalak tek man Tuhan. Berarti gaya hidup seseorang, gaya hidupta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, tuhu-tuhu si ncidahken bagaimana sebenarnya kita hidup sebagai orang yang percaya kepada Kristus. Kalak si enggo nggeluh i bas Kristus berarti tuhu-tuhu arah tingkah lakuna teridah bahwa Yesus e enggo lit i bas dirina. Si jadi masalah genduari, bagaimana dengan kita i bas kita dalam hidup kita? Adi isungkun kami jenda nai minggu jenda nina, tugas ras tanggung jawab ise kira-kira guna beritaken Berita Si Meriah e? Lebe guna si jadi masalah. Megati kita selaku perpulungen merasa bahwa tugas ras tanggung jawab pelayanan itu adalah tugas pendeta, tugas pertua diaken. Hanya terjeng je saja ntah pe adi lit pengurus-pengurus, pengurus kerna kategorial, pengurus PJJ itu adalah tugasnya. Enggo iendesken kai yang baik. Tetapi di sini i bas kitab 1 Petrus 2 ayat 9, i je ikataken, "Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat ku bas si gelap nari, ku bas terangNa si lanai langlang kal ulina. Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa." Ngatakenca, kalak si ngakuken Kristus jadi Tuhan ras Juru Selamatna i bas kegeluhenna si tep-tep, si njadiken Tuhan jadi Dibatana i bas geluhna, bertanggung jawab guna nehken Berita Si Meriah i bas geluhna. Bertanggung jawab berarti kerina kalak Kristen mempunyai tugas dan tanggung jawab ikut ambil bagian guna memberitakan Berita Si Meriah ini. E maka pernah sada kejadian terjadi saat pemerintahan kepemimpinan Mahatma Gandhi di India. Mahatma Gandhi ngatakenca, "Saya suka Kristus Anda," nina Mahatma Gandhi, "tapi saya tidak suka dengan orang Kristen Anda," nina. "Jika orang Kristen benar-benar hidup menurut ajaran Kristus seperti ditemukan dalam Alkitab, seluruh India akan menjadi Kristen hari ini," nina. Artina kai? Megati terjeng gelar e ngenca kalak Kristen. Megati terjeng gelar e ngenca Mamre. Megati terjeng gelar e ngenca Moria. Tetapi la teridah kal tuhu-tuhu buah kinitekenta i bas kita ndalani kegelukenta tep-tep wari. Em si terjadi i bas India, i bas paksa si. E maka nina i bas paksa si bahwa aku cinta akan Yesus Anda. I bas kegeluhen Mahatma Gandhi tuhu-tuhu luar biasa. Ajaran-ajaran dari Alkitab, khususna khotbah di bukit, ibahan Mahatma Gandhi jadi bagian dari ajarannya. I bas ia ngajar, i bas kuil agama Hindu. Luar biasa. Karena kecintaannya akan ajaran agama Kristen. Tetapi yang jadi luar biasa, pernah ia iperhatikenna, igedarangina gereja i bas paksa si. Seh ia i bas pintu gereja nina, iugi kami buku. Seh kenca ia i bas pintu gereja, ipelawes kalak ia, "La metunggung kam i bas gereja enda, kam orang kafir, kam orang kafir, e maka lawes kam jenda," nina. Em si terjadi i bas kegeluhen Mahatma Gandhi, e maka terjadi si enda. Bage pe idahna kegeluhen kalak Kristen i bas paksa si, la sada pe sesuai ras kai si tertulis i bas Kata Dibata. E maka ia ngatakenca, "Ajaran Anda luar biasa, Kristus Anda saya cinta, tetapi orang Kristen Anda saya tidak suka," nina i bas paksa si. Bagaimana dengan kita? I bas kita idah kalak jelma si nterem i bas bangsa enda. Apakah ngena ate kalak e ngenen kita? I bas perdalanen kegeluhenta tep-tep wari, i bas kerina pengerananta, perbahanenta, apakah orang cinta akan kita? E me perlu bage ras kita erlajar, mengevaluasi diri kita. Nge tuhu-tuhu memang biak Kristus e nggeluh i bas dirinta, i bas bangsa enda. Bage pe arah ilustrasi si begiken kita. Bagaimana luar biasanya seorang pelayan. Amin gia mbau si man arak-araken e, tetapi tetap igenggenna, janah hasilna luar biasa. Memang bukan pada saat itu ada hasil ku bas teruh e, tetapi karena kasih yang ada dalam dirinya, maba kiniulin, maba kesuksesan nandangi Tuhan luar biasa. E maka, banci sikataken memang luar biasa tantangan-tantangan si ihadapi kita i bas kita nehken Berita Si Meriah e i bas kegeluhenta. La banci la. E maka, adi misalna tenang-tenang kita la lit tantangenna i bas pelayanan enda, akap kami itu bukan pelayanan. Karena pelayanan itu pasti ada tantangannya. Bage ia. Enggo satu kepastian. Adi aman-aman kita ndahiken dahin e, nyaman siakap la lit tantangenna, la siakap latih, la siakap latih rukur ndahiken dahin e. Adi kami ngataken itu bukan pelayanan. Tetapi justru pada saat kita ada rasa capek, ada saat kita ada pergumulan, ngukurken kerina dahin e, ya, di situlah nama Tuhan dimuliakan. Puji Tuhan. I bas kinilatih enda Tuhan, i je banci kita tunduh, ampar, lak banena la semata kelen, seh bagi kami. Aku, kami, kami si gejapken kami. Tidak pernah susah tunduh i bas selama kami melayani, tidak pernah. Seh kenca bas ingan e, mis bab nina labo timai 5 menit e, mis tuhu, sok kana lain tengkelen, sok kai, sukacita ada dalam diri kita, dimampukan dalam melayani Tuhan. E maka tantangan bas pelayanan e, Adi kam kai kam ngomong, ya, ngomong kam pelayanan enda. Ya, hanya sekedar si hidup bertanggung jawab ngenca, bukan menikmati. Beda tanggung jawab ini, beda gaya hidup. Pelayanan itu harus menjadi bagian dari hidup kita, e maka arah si banci sinikmati pelayanan ini. E maka i bas kita ndahi-ndahi pelayanan ini gelah tetap megegeh ngalaken bage-bage pelayanan i bas kegeluhen enda. Apa yang harus kita lakukan? Kami rusur ngatakenca, terang kita menghadirkan pelayanan, jadilah seperti terang, lilin, kita mau bage. Adi kami jangan mau menjadi lilin, karena lilin itu sebentar cuma hidup, mis mate, itu bagaimana? Tapi jadilah seperti lampu teplok. Buat lampu teplok. Lampu teplok ini tetap memancarkan terang, tetapi ada sesuatu di bawahnya, kai? Minakna, memagainya. Adi la isi lampu teplok, lupa kita ngisi minakna, pasti mis mate. Itu yang terjadi dalam pelayanan. Terkadang erburak-burak kita ndahiken ini, erburak-burak kita ndahi, lit semangat tentang pelantikan e kari Mamre, Mamre terus Mamre. Tentang kita melayani, lit semangat tentang itangkuhken kita pertua diaken ini, rehlah. Nandangi pemilih ini, rehlah. Terilah. Tetapi yang dekah memang sudah 2 tahun, mila-mila, mila-mila, mon-mon alai dah. Perban kai, lupa kam ngisi minakndu. Kai minak e, enda. E maka mekuah atendu nandangi kami pertua diaken enda, idahndu. Lanai kami melayani, totokenlah. Enggo mila-mila lampuna, lupa ia kerna kata bagenda. Bage ia, e saja, e maka butuh ia persingat mulihi kuakap. Lupa dia, hanya berbicara akan firman, tidak pernah hidup dengan firman. Jadi arah si lawan jinak mati sendiri lampu e. Karena hati-hati man banta kerna pertua diaken. Adi enggo urak kerna semangatndu, inget, berarti kam meninggalkan Tuhan dalam pelayanan ini. Banci tutus denga kam, megegeh denga kam, buat kai banci lanai anak sebab kai. Lupa kam kerna minak yang butuh untuk diisi. E maka arah si banci turah kerna kiniteken kerna perpulungenta. Janah enda me si iucapken kerna Jeremia i bas paksa si. Amin gia ia iuru-uru kalak, igombang-gombangi kalak, iisak-isakken kalak, mon-mon lanai ibegiken kalak i bas paksa si. Tetapi adi kusidingken Tuhan, la erburak-burak ukurku, la kutenang kal, nina. Oh, bage ia, Jeremia udah. Justru i bas ia menderita, adi sidingkenna aman secara dunia. Namun si ngarak-ngarak, si ngerawa ia la lit jadi umpamana justru teman. Tetapi pusuhna itu la pernah nyaman i bas ndahiken ndalani kegeluhen. Sebab kai? Bukan itu yang Tuhan inginkan. Kebenaran itu harus disampaikan. Amin gia melala tantangenna. Ya, makanya siapkan hati sebagai orang percaya menghadapi berbagai tantangan, i bas nehken Berita Si Meriah, i bas melakukan si mehuli i bas kegeluhen enda. Siapkan hati untuk menerima tantangan itu. Dan karena dari tantangan itu, kita merasakan kasih Tuhan i bas kita ndahiken dahin e. Selamat melayani, selamat ikut ambil bagian. Kerina kita perpulungen Tuhan, subuk kam perpataken, kam Moria, bage pe kita Mamre. Bage pe bas paksa enda, kita melakukan pelantiken i bas runggunta enda, e me pelantiken kerna Mamre Runggun. Selamat leben man kam Mamre kami. Tatap kami mbarenda nari kam megah kelakak kami ngidah perpulungen Mamre Runggun. Terukur sikap adi biasana kam sada, dua, telu, emeritus ka jenda, emeritus ka jenda, ngenca 10 arah beda. Mau bage. Genduari sikap kalilah kami, banci padat guna dari depan seh belakang, da kam bagenda tiap minggu, wah, luar biasa, Mamre tegi Tuhan. Mau bage Mamre. Ya, enda jadi tugasta ke depan. Sikap kalilah dia Moria megah dah kerna perpulungen Mamre genduari. Iya, pasti megah. Adi la kam bangga kuakap Moria enda genduari ngidah perpulungen Mamre enda, enggo kam si lepak e, ertobat kam Moria, bage Moria. Nah, sebab luar biasa genduari perpulungen Mamre enda. E makana tek kami arah perwisndu e genduari bagi kam pagi perjilina kerna, ya, kepemimpinan Mamre i bas periode 2020 seh 2025. Tapi ula kam asa mis mate bilem-bilem sebab mis keri. E makana jagai tetap kinitekenndu, jagai tetap kari semangatndu. I bas kam ndahiken dahin e, bage maksud kami. Jagai tetap, e makana jadilah kam jadi pengurus bagi lampu teplok ndai. Tetap diisi, tetap diisi, bersekutu dengan Tuhan. Mungkin saja lit kekhawatiran i bas kam genduari, mampu atau tidak kami ndahiken dahin enda. Tetap tek kita, adi bagi lampu teplok ndai kita, kekhawatiran-kekhawatiran kita, ketakutan-ketakutan kita, pasti diberikan Dibata kepentaran man banta. Takut akan Tuhan adalah permulaan dari hikmat atau kepentaran. E makana i bas kita kemalangen man Tuhan di luar jangkauan kita, pasti Tuhan beri guna pengasup kami kerina Mamre kami jadi perberita i tengah-tengah Mamre Runggun Jalan Sisingamangaraja enda. Mamre nge berarti kam genduari bapa kerina Mamre i Jalan Sisingamangaraja enda. Bage nge. Bapa kerina bapa i Jalan Sisingamangaraja enda. Sebab kam me gundari guruna, kam me gundari si ngarak-ngarak ia, kam me gundari si mengarahken ia arah bagi-bagi program si bahanku kari i bas ndahiken dahin enda. E makana guna si e kerina petetap ukur persada arihndu i bas ndahiken dahin e. Labo kataken kami genduari lit kam Judas i je, tetapi dari 12 ajar-ajar pasti lit lalap kerna si menguna banci sikataken si jadi betuan-tuan. Ngatakenca, bicara ise gia kam i bas ingan e pagi si bagi e, jangan pernah mundur yang lainnya. Jalankan tugas ras tanggung jawabmu. E makana gelah tutus kam kerina, inget khotbah enda, ula min aku kari jadi Judas e, nindu. Oh, bage nina, ula min aku jadi Judas e. Adi bue, berarti kam pai mula-mula 100% seh kepada ujungna, teridah kam lalap i bas dahin e. Adi lit paling misalna 2 tahun ke depan, mengilek-ilek, berarti ntah aku nge Judas e sungkun diriku. Gelah inget khotbah enda maksud kami. Siapa yang terjadi? Kami mengubah, peteguh kinitekenndu i bas ndahiken dahin e. Baru si berikutna, Mamre ningen e i bas paksa enda tuhu-tuhu jadi sada tantangen i bas PKPP-nta. Labo terjeng i bas runggun-runggun, la, secara umum PKPP, tuhu-tuhu tantangen yang luar biasa adalah Mamre. Sebab kai? Mamre enda susah guna mpepulungsa. Bagi kata Dibata si isehken kami rebi i bas persikapenta, enggo erbalik doni enda nina. Tanggung jawab Mamre adalah guna babai e si jabu, guna merbita Berita Si Meriah. Ngiahken, mabai anak-anak, mabai ndehara, notoken isi jabu, gelah banci erkiniteken. Tetapi si luar biasa bagi pengakun Tarbi bahwa bue genduari Mamre e itotoken asangken notoken. Terbukti ntah la, Moria? Hah? Lit nge kira-kira begindu Mamre belasken gelar i bas pertoton, Moria? Hah? Pernah nge begindu? Ntah lum pernah begindu, ntah metedeh atendu, tapi genduari i bas periode enda kari enggo begindu si e. Bage Mamre? Iya, gelah kita si notoken Moria enda, lanai latih akapna guna notoken kita. Reh me Mamre ku Tuhan ku gereja, ertanggung jawab me ia Tuhan nandangi anak-anak e, nina. Lanai bagi pertotonna puji Tuhan, pegegehi Mamreku gelah reh ngasupna. E nari ngenca pertotonna, membete, pegegehi Mamreku gelah tetap setia ndahiken dahinna, nina. E me jadi perayakenta i bas wari-wari si reh enda. E maka alu sitik kita, Mamre enda lanai bagi kelakuan kuta kami ah, man minang rende kepanjangen Mamre nina. Labo Mamre erpemere, labo Mamre, ya, Mamre erpemere, Mamre erpiale. La e jadi sloganna, tetapi man minang rende nina. Man kenca ningen, motok-motok kenca ningen, pulung kita je. La kenca ningen si man potongen, lanai si inget Mamre e. Em tempas terjadi, ula jempat bage, karena Mamre runggun Jalan Sisingamangaraja enda, tetapi Mamre Jalan Sisingamangaraja ke depan, tuhu-tuhu banci jadi usihen nandangi Klasis Pematang Siantar. Nia, sebab idah kami sedekah ini memang arah jalan Sisingamangaraja jenda lalap jadi. Ya, kami, tetapi justru harus benar-benar labo nai terjeng perban kemajuan rukun enda, tetapi karena kualitas Mamre yang benar-benar bisa diandalkan ke depan. Enda maka jadi tantangenta i bas pelayanan rukun enda. Maka selamat ngaloken pelantiken enda, selamat melayani i bas kegeluhenndu. Bage pe nandangi kam moria-moria kami, dukungndu Mamre enda. Totokenndu ia. Ya, ula kam bangga maju moria e, adi la maju Mamre enda. Jangan pernah bangga kegagalanndu e, adi la maju Mamre enda. Sebab kai? Di balik kesuksesan seorang Mamre, ada wanita di belakangnya. Berarti adi la maju Mamre e, tempa-tempa la kam di. Bage kuria, betempa-tempa kam lagi, adi la maju Mamre enda. Berarti la tatap-tatap, jadi maka tugasndu, tatap-tatap arah pertotondu. Dukungndu kerina dahin e, gelah tuhu-tuhu teridah, lit kam je selaku media kami. Enda jadi pengarapen kami man banta, Tuhan si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto kita. Terpuji Kam Tuhan, arah kataNdu si banci megiken kami i bas paksa enda. Enggo iajariNdu, ipersingetiNdu kami, kai si jadi tugas ras tanggung jawab kami selaku kalak si erkiniteken nandangi Kam, ikut meritaken Berita Si Meriah ku tengah-tengah doni enda, selaku kami kalak si mengakuken Kristus e me Tuhan ras Juru Selamat kami. Pegegehi kami, Tuhan, sebab ngaku kami doni enda labo ngena atena kebenaran. Sekelewet kami labo ngena atena Kristus ibelasken i bas doni. E maka tuhu-tuhu melala tantangan-tantangan si harus ihadapi kami. Ajari kami, la gia belasken kami Yesus e i bas perdalanen geluh kami, tapi teridah tuhu-tuhu biak Yesus enggo tubuh i bas diri kami. E maka arah perbahanen kami, arah pengerana kami, arah kami ndalanken tanggung jawab kami bagi sura-suraNdu, tuhu-tuhu teridah Kristus enggo nggeluh i bas pusuh kami sekalak-sekalak. E maka Kam tuhu-tuhu Dibata si mpegegehi kami, gelah ngasup kami ikut man bagi meritaken Berita Si Meriah e. Bage pe Kam tuhu-tuhu si masu-masu kerina Mamre kami, si jadi pengurus Mamre i bas periode 2020 seh 2025. I bas ia ngaloken pelantiken enda, ajari ia gelah tuhu-tuhu ialokenna dahin e, ialokenna pelantiken e, alu erkemalangen nandangi Kam. Enda toto ras pengarapen kami, Tuhan, i bas gelar Anak Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa banci mari tedis kita kerina, mari sangkutken kinitekenta, raduken kerina kalak si lit i bas belakang serasa penuh i doni enda. Ninta bagi ras-ras, aku tek. Mulai sopan sana kita guna melakukan persembahan pengatakan bujur man Tuhan. Si jadi palas Kata Dibata i bas kita nehken persembahan pengataken bujur e buat i bas Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, inget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata sada selaku persembahan si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukun." I bas kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 316. persembahen ras gelah si empatta, ertoto kita. Ipuji, isembah, ras ipermuliaken kami Kam arah pemereNdu. Tek kami Tuhan. Seh i bas wari enda, tetap kami lit i bas kejuah-juahen. Lit gegeh pemeteh i bas diri kami. Kerina si bekas pasu-pasu. E makana ngataken bujur kami tetap mendahi Kam. Janah i bas kebaktin enda, iendesken kami pengataken bujur kami arah persembahen kami. Aloken pasu-pasu Tuhan, jadi persembahen si mbelin i adepen Tuhan. Janah ngindo kami, ajari kami i bas wari-wari si enda, gelah arah kerina kiniliten kami banci tetap terpuji, termulia Kam. E makana ajari kami guna makekenca, ajari ka kami guna ndahiken dahin kami, gelah arah si Tuhan, pasu-pasu Tuhan e tetap malar i bas jabu kami, i bas kegeluhen kami pe secara pribadi lepas pribadi. Bapa si i Surga, i bas paksa enda, ertoto pe kami mendahi perdalan pelayanan i tengah-tengah gereja. Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, Kam si masu-masu kerina dahin-dahin si irencanaken kami. Perpulungen jabu-jabu kami si ibenaken mulai wari enda seh wari Jumat si reh enda. Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, Kam tuhu-tuhu Dibata si masu-masu. Bereken ukur si nggit ikut kuat bage. Nandangi kami kerina perpulungen Tuhan, gelah radu-radu si Tuhan banci kami arih-arih saling melengkapi sada ras si debanna arah perpulungen jabu-jabu enda pe. Pasu-pasu kerina serayanNdu, bereken ukur si tutus, ukur si nggit guna ngelai i tengah-tengah perpulungen. Bagi kata si ibegiken kami i bas wari enda, kami selaku serayanNdu tuhu-tuhu ertanggung jawab selaku kalak si enggo itanggungken Kam guna ndahiken dahin e. E makana, ula pediatNdu, lang kami e nginget-inget i bas kami dalan geluh kami, tapi ngasup tetap tenang i bas nandangi perpulungen Tuhan, teridah arah perbahanen kami, teridah arah pelayanen kami, teridah arah kehadiren kami i bas ndahiken dahin e. E maka mindo kami, pegegehindu kami Tuhan selaku serayanNdu, gelah idah kami kai si jadi tugas ras tanggung jawab kami i bas ngelai i tengah-tengah perpulungen Tuhan. Bapa si i Surga, bereken gegeh pepentaren nandangi kerina serayanNdu e. Bage pe, pasu-pasu jabu, pasu-pasu dahin-dahin si ilakukenna, gelah malem atena ndahiken kerina dahin e. Bapa si i Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami nandangi si la merundung kami i bas wari si pagi. Mindo kal kami nandangi Kam, gelah Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, mereken pemeteh kepentaren nandangi kerina serayanNdu, gelah ngasup kami ngukuri kerina dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu enda, ngukuri kerna keputusen-keputusen si mehuli, bina kemuli, kemajun perpulungen Tuhan, ndalanken kerna program-program si enggo irencanaken sedekah enda, gelah tuhu-tuhu arah si la merundung enda banci ndatken keputusen-keputusen si cukup luar biasa guna ncidahken kuasa keleng ateNdu nandangi perpulungenNdu bagi pe nandangi sekalak kami. Bapa, guna si mereken ukur, mereken pusuh si ertedeh ate ikut muat bagin i bas persidangen enda, nandangi kerina serayan pertua diaken, gelah alu si Tuhan, dahin tanggung jawab kami e pe, ngasup kami tetap setia guna ndahikenca. Bapa, i bas paksa enda ertoto kami nandangi PA Kategoria wari enda si ilakoken PA Mamre kami, bage pe Saitun kami si memilih karena kepengurusenna. Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, Kam si masu-masu kerina dahin enda, gelah arah kerina dahin e banci tetap terpuji termulia Kam, terpilih Saitun runggun kami si banci ngarak-ngarak, si banci memimpin kerna perdalanen PA Saitun i bas wari-wari si reh enda, bage pe arah PA Mamre banci kami saling berbagi firman, guna saling mpegegehi sada ras si debanna, guna kiniulin perdalanen Mamre kami i bas wari-wari si reh enda. Bapa si i Surga, i bas paksa enda pe, Ertoto kami nandangi kerina perpulungen Tuhan, si sangana berulang tahun i bas sada minggu si reh enda. Bapa si ni Surga, tang ras idahndu, kerna si neturan kami si tertulis gelarna i bas momo kami enda. Kam si masu-masu ia kerina. Bereken kejuah-juahen, kesehaten nandangi kerina si neturan kami enda. I bas ertambahna usiana, erbakurna kinitekenna, reh bagesna penandaina nandangi Kam, reh ngasupna ia guna ndalanken si setuju ras sura-sura Tuhan, i bas ia ndalani kegeluhenna tep-tep wari. E maka arah pertambahen usia enda pe Tuhan, banci ia jadi pasu-pasu nandangi kerina si nterem, bage pe banci kedamen keriahen ukur jadi sikerajangenna. Janah nindu kal kami, Kam tetap si mereken pancak kejuah-juahen ras kesehaten nandangi kerina si neturan kami enda. Bapa si ni Surga, ertoto ka pe kami nandangi si neturan kami si berulang tahun perjabun i bas sada minggu si reh enda. Keluarga diaken kami Emeritus Bapak Ivan Tarigan, bage pe keluarga Bapak Hagi Sembiring. Bapa si ni Surga, iendesken kami jabu enda nandangi Kam, i bas ertambah-tambahna kerna usia perjabunna, tuhu-tuhu ertambah-tambah pasu-pasu Tuhan i tengah-tengah jabuna. E maka nindu kami nandangi Kam, Tuhan, kuasa kal ateNdu si ngarak-ngarak jabu si neturan kami enda, gelah arah jabuna pe banci tetap jabu si erkemalangen man Tuhan, banci jadi sira ras terang nandangi jelma si nterem. Janah nindu kal kami nandangi Kam, Bapa, bereken kejuah-juahen, kesehaten nandangi kerina isi jabu enda pe, gelah kemalemen ate keriahen ukur pe banci tetap jadi sikerajangenna. Ertoto ka pe kami nandangi si neturan kami si sangana kurang sehat i bas paksa enda. Bapa, itotoken kami kerina si neturan kami si tertulis gelarna i bas momo kami enda. Kam tuhu-tuhu Dibata si Maha Kuasa, Kam tuhu-tuhu Dibata si masu-masu kerina tambar pangan inen si ipankenna, gelah arah si e Bapa, kekelengen kami enda, si neturan kami enda, banci sehat-sehat, mejuah-juah i bas ia ndalani kerna kegeluhenna, terlebih i bas ndalani wari-warina, ngasup ia menikmatisa erban Tuhan tetap ras ia si tep-tep wari. E maka iendesken kami kinitekenna nandangi Kam, gelah Kam si mpeteguhisa, gelah i bas kerina perbeben, tantangen, kesehaten si kurang i bas kegeluhenna pe, tetap ia ngasup erpengarapen nandangi Kam. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami nandangi keluarga diaken emeritus kami nande, Fidi beru Sitepu, i bas pengarak-ngarak Tuhan, i ja Tuhan enggo ertambah usia kekelengenndu enda 81 tahun, janah kerina keluarga lit i bas mejuah-juah ras sehat-sehat. Tek serayandu enda, kerina si Tuhan bekas pasu-pasu Tuhan. E maka i bas ertambahna usiana 81 tahun, ertambah-tambah min kekelengen Tuhan si tetap ngarak-ngarak kegeluhenna, i bas kerintuan daging-gulana, banci tetap inikmatina perdalanen geluhna, idahna tetap kempu-kempuna dem i bas damai, dem i bas kejuah-juahen, e maka alu si e Tuhan, ertambah-tambah semangat i bas ia ndalani kegeluhenna si tep-tep wari. Ertoto pe kami nandangi keluarga Bapa Niko Sitepu. I ja i bas masu-masun Tuhan, pendahin, bage pe pendahin anak i tengah-tengah jabu ras pendidiken anak-anak i tengah-tengah jabu, enggo erdalan alu mehuli kerina si bekas pemasu-masun. E maka itotoken kami gelah Kam tetap si erkuasa, Kam tetap si mereken si mehulina, Kam si ngarak-ngarak kerina isi jabu enda, gelah tuhu-tuhu arah pemasu-masun e, keriahen kemalemen ate tetap jadi sikerajangenna, kejuah-juahen tetap tergejap i bas ia, janah kerina dahin-dahin cukup i tengah-tengah jabu, anak-anak kerinana bage pe ras pendidikenna, Tuhan tetap si ngarak-ngaraksa, gelah tuhu-tuhu alu si e Tuhan, kesuksesan tetap jadi sikerajangenna. Ertoto ka pe kami nandangi Juniku Christian Sitepu, anak permata Tuhan si ngecapken pasu-pasu Tuhan arah kerina kegeluhenna terlebih i bas pendahinna enggo erdalan alu mehuli. Bapa, Kam si masu-masu anak permatandu enda, Kam tetap si erkuasa, Kam tetap si ngajari ia, gelah i bas kerina pendahin si ilakokenna pe, banci tetap igejapna kekelengen Tuhan si erdahin i bas geluhna. Bapa, i bas bas paksa enda kelana kami, toto kerna kerja kami si ilakuken i bas tahun 71 enda. Mindo kal kami nandangi Kam, Tuhan, mereken pusuh si rukur, si ngkecapken kuasa keleng ate Tuhan i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Kerina perpulungen Tuhan ngkecapken mindo uga belinna kekelengen e i bas sada tahun si enggo banci ibentasi. E maka arah kerja kami enda icidahken Kam pengataken bujur kami nandangi Kam. Pasu-pasu kami enda, pasu-pasu perpulungen, gelah tuhu-tuhu Tuhan i bas kerja kami enda, gelarNdu tetap termulia. Bapa, kentisik nari sedang mulih kami i bas kebaktin enda nari. Kam tetap si nemani, Kam tetap si ngkawali kami, gelah Tuhan, kemulian Tuhan tetap icapken kami i bas kami mentasi wari enda. Janah ertoto ka pe kami kerna Mupal Moria i bas tanggal 30 Oktober enda. Jenda pe mindo kal kami gelah Kam si masu-masu i bas periodisasi Moria runggun kami enda. Banci terpilih pengurus Moria runggun, e maka ipakeken pagi Moria e pe jadi saluran berkat Tuhan guna ndatangken pelayanan i tengah-tengah gereja runggun Jalan Sisingamangaraja enda. Enda toto kami Tuhan i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. terpilih kerna pengurus Mamre Gereja Perumur Jalan Singamangaraja, periode 2020-2025, sesuai dengan P2P Mamre, P2P tahun 2020-2025, bab 5 pasal 19 ayat 2. Badan Pengurus Mamre Gereja Perumur Jalan Singamangaraja Kota Siantar, periode 2020-2025, si tadi jadi kami kam, Ketua Adil Tadi Petare, Ketua Bidang Persekutuan, Ketua F. Manase Sinuraya, Ketua Bidang Kesaksian, Matius Barus, Ketua Bidang Pelayanan, Prima Tarigan, Ketua Bidang Dana dan Usaha, Jerinal Sembiring, Sekretaris, Puter Sinulingga, Wakil Sekretaris, Andreas Tarigan, Bendahara, Joni Arisantana Barus, Anggota, Antonius Putra Tarigan, Terangukur Parinangin, Biasa Barus. Demikian berita acara ini diperbuat dengan penuh tanggung jawab agar dapat dipergunakan dengan sebagaimana mestinya. Kota Siantar, 20 Oktober 2021, Ibu Permatur, Adil Ketaren, Sikuter Sinulingga, Joni Arisantana Barus, Bahagia Ginting, Mustafa Ginting, masing-masing ditandatangani. Enda me kerna rekomendasi ras berita acara penetapen, jenari man bandu si nehken kami, DPR, Gubernur Jalan Singa, gelah kerna surat keputusan DPR Jalan Singa. Bujur, man bandu DP Mamre Klasis Matang Siantar, iogeken kami surat keputusen arah DP Majelis Runggun, GBKP Jalan Singamangaraja, kerna SK Mamre Runggun. Surat keputusan nomor 061 garing SK garing SM Raja garing 10 Romawi garing 2021. Menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan. Pertama, Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Jalan Sisingamangaraja, periode 2020 sampai dengan 2025, sebagaimana kami sebutkan sada persada, menyebutkan kami gelarndu, sentabi kami, rekam berbeda. Ketua Adil Tatib Ketaren. Ketua Bidang Persekutuan, Pertua Ferry Manase Sinuraya. Ketua Bidang Kesaksian, Matius Barus. Ketua Bidang Pelayanan, Prima Tarigan. Ketua Bidang Dana dan Usaha, John Rinal Sembiring. Sekretaris, Sekuter Sinulingga. Wakil Sekretaris, Andreas Tarigan. Bendahara, Joni Arisantana Barus. Anggota, sada, Ivan Tonius Putra Tarigan. Dua, Terakukur Perangin-angin. Tiga, Biasa Barus. Yang kedua, bahwa Badan Pengurus Mamre GBKP Runggun Jalan Sisingamangaraja menjalankan tugasnya dan bertanggung jawab kepada Rapat Pengurus Lengkap ataupun RPL Mamre GBKP Runggun, Musyawarah Pelayanan Mamre GBKP Runggun, dan Sidang Majelis Runggun, serta menyerahkan laporan pertanggungjawaban kepada Badan Pengurus Mamre GBKP Klasis. O senina ras turang kerina, i jenda tedisna turangta si enggo terpilih jadi pengurus Mamre GBKP Runggun Jalan Sisingamangaraja, periode 2020 seh 2025. Man bandu si terpilih jadi pengurus Mamre Runggun Jalan Sisingamangaraja. Isingetken lebe man bandu aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Mamre. E me sada wadah pembinaan ras pelayanan nandangi perbapan i bas gereja GBKP. Dahin Mamre GBKP erpalasken ku bas Pustaka Si Badia, Padan si Ndekah ras Padan si Mbaru, si naksiken Tuhan Yesus, e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Mamre muat bagin i bas dahin gereja, kesaksin, persadan, ras pelayanan. Guna ngaturken dahin-dahin i tengah-tengah Mamre GBKP, perlu ilitken sada kepengurusen Mamre. Begiken kam lebe Kata Dibata kerna dahin e, si pemena, adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. Si peduaken, tetapkenlah ukurndu, ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan. Sebab itehndu maka la sia-sia dahin si idahikenndu i bas Tuhan. I bas dahin e atan pe si pemena ngaturken dahin-dahin Mamre gelah seh ia ku bas perayakenna bagi si tersenna i bas pokok-pokok peraturan Mamre GBKP. Si peduaken, perpakani kerina anggota Mamre, gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken GBKP. Si peteluken, meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan, dingen ndahiken dahin pelayanan bagi si niaturken GBKP. Dage kenca enggo ibegi kam kata si tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalanken kerina si enda alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Mamre. Genduari iendesken me dahin e man bana. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." I bas gelar Badan Pekerja Majelis Runggun Jalan Sisingamangaraja, ilantik kami kam jadi pengurus Mamre Runggun Jalan Sisingamangaraja. Ketua Adil Tafif Ketaren, Ketua Bidang Persekutuan Pertua Ferry Manase Sinuraya, Ketua Bidang Kesaksian Matius Barus, Ketua Bidang Pelayanan Prima Tarigan, Ketua Bidang Dana dan Usaha John Rinal Sembiring, Sekretaris Skuter Sinulingga, Wakil Sekretaris Andreas Tarigan, Bendahara Joni Arisantana Barus, Anggota Ivan Tonius Putra Tarigan, si peduaken Terang Ukur Perangin-angin, si peteluken Biasa Barus. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. O senina ras turang, alokenlah pengurus Mamre Runggun Jalan Sisingamangaraja enda pehaga dingen totoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 68 ayat 1 ras si kedua. Meriah ukur kami, malem ate kami, sebab enggo ipilihndu senina turang kami, Mamre, i bas paksa enda, si enggo iogiken kami gelarna i lebe-lebe Tuhan, bage pe i lebe-lebe perpulungen Tuhan, guna ipakeken kam guna jadi pengurus i tengah-tengah Mamre Runggun Jalan Sisingamangaraja enda. Bapa si ni Surga, i bas keterpilihenna enda, tek kami Tuhan, si kerina labo bas gegeh kami, labo bas pengaturen kami, tetapi tuhu-tuhu sebab Kam erkuasa nandangi kerina senina Mamre kami si enggo ikut muat bagi i bas mupel runggun, ipakeken kami jadi perpanjangen tangan Tuhan, guna milih senina-senina Mamre kami enda jadi pengurus i tengah-tengah Runggun Jalan Sisingamangaraja enda. E maka i bas keterpilihen enda, i bas Kam enggo ngelantik ia erkelang-kelangken kemahenNdu. Mindo kal kami nandangi Kam Tuhan, i bas kiniteruken ukur kami, gelah Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa. Bereken gegeh, pemeteh, kepentaren man bana kerina. Bereken tanggung jawab, rasa tanggung jawab i bas pusuhna. Gelah tuhu-tuhu Tuhan, i bas ndalanken periode 2020 seh 2025 enda, tuhu-tuhu ngasup ia ngarak-ngarak perdalinen Mamre i tengah-tengah Jalan Sisingamangaraja enda. E maka arah pelayanenna banci tuhu-tuhu terpuji termulia Kam, reh majuna, reh sikapna, pelayanen Mamre i tengah-tengah Runggun Jalan Sisingamangaraja enda. Guna si e perlengkapi ia alu pemeteh, kepentaren, pasu-pasu jabuna, pasu-pasu dahin-dahin si ilakukenna gelah alu si e Tuhan, malem atena i bas ndahiken kerina dahin e. Nandangi kerina perpulungen kami, ajari gelah tuhu-tuhu ikut muat bagi mendukung kerna pelayanen senina turang kami enda, e maka arah dukungen si isehkenna pe turah semangat i bas dirina guna ndahiken dahin e. Ajar kami jadi pendoa-pendoa si erpadan guna pemimpin pelayanenna pe. Enda toto ras pengarapen kami, Bapa, i bas gelar Anak Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Meriah ukurta i bas enggo terlantikna Mamre runggunta i tengah-tengah Runggun Jalan Sisingamangaraja enda, e maka i bas keriahen ukurta siendesken persembahenta lebe sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 108. Uga dage nindu ngaloken pendilo Dibata? Mari sipeteguhi kerna perpadanenta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 225. kegeluhen si enggo ipelembahi Dibata, maka ngasup jadi perberita si meriah i bas geluhndu. Laweslah kam, ridi ia i bas gelar Dibata Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata si nalsal i babondu janah melias ateNa ngedehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Guna nutup upacara bas wari enda, mari si engketi ku bas pasal 6, pasal 6 si Banci kita kundul, baik. Salam sehat, man bandu si turang kami, panitia kerja kami, enggo banci kam kundul. Shalom, mejuah-juah. Kami adalah panitia kerja kami, enda mempertegas bahwa untuk bakti Minggu tanggal 31 Oktober 2021, e me Minggu Kerja Rani, janah ibadahta tetap berbahasa Karo. Siperduaken masing-masing sektor, nikapken luah, si ibaba i bas pelaksanaan kerja rani, janah luah sektor enda kari ibagiken man anggota sektor masing-masing. Bukan persembahan kerja rani si enggo isikapken i bas amplop, ibaba janah iendesken masing-masing keluarga ntah pengawan, pepulungen, rikut ras maba luah sektorna. Tapi iendesken kenca pertoton syafaat. Empatken, guna ngiraturen pengendesen persembahan kerja rani ras luah sektor, ingan kundul iaturken panitia rikutken sektor masing-masing. Kelimaken, masing-masing sektor nikapken si ertugas guna maba luah sektor alu make pakaian. bas waktu minggu kerja rani enda, si dilaki make duta buluh, si diberu make uis nipes. Si enemken, geladi ntah persiapen guna pelaksanaan kerja rani ilakoken i bas wari tanggal Sabtu 30 Oktober tahun 2021 pukul 17 WIB i gereja. Itindoken man kerina panitia, pengurus PJJ ras petugas banci hadir. Ibereken kesempaten man banta guna nehken persembahen kerja rani si dekahna tanggal 28 November 2021. Kerna teknis pelaksanaan secara rinci kenca dulu bakti, untuk panitia, rapat panitia kerja rani ilakoken bas wari Selasa 26 Oktober pukul 4 i gereja enda gelah banci kita reh kerina panitia ras bendahara masing-masing sektor, EPP, Perwakilan BPMN. Bujur. Ya, tambahi kami sitik man banta kerina. Enggo meseten bahwa kerja rani enda program GBKP. Jadi, la banci la silakon. Ya, hanya saja, i bas tahun enda siban bulan enda, bulan Oktober. Kita situasi kita. Memang pemerintah secara kan i bas tahun enda harus putuskan bas bulan Oktober. Maka, kerja rani tahun 2021 harus kita setorken ku klasis tahun 2021, la banci setorken tahun 2022. Bage aturen GBKP. Maka, iban panitia ras arih kami, maka tanggal 28 bulan 11 enggo setorken. Ya, lawan perpulungen, kerja ranina man panitia, gelah si kena merungun, gelah paling tidak, tanggal-tanggal 10 Desember, enggo setorken kami arah runggun ku klasis. Bage maka, bage sistemna, artina, kami pe, arih-arih ras panitia pina pe, ya, erkiteken kami enda, janji imanta, maka, ya, erkiteken enda la banci la silakoken, maka iban kami tekan waktu banci kita lunasi seh tanggal 20 November. Ya, seh tanggal 20 November. Sebuah kata kami sebut kami maka sebenarnya kerja rani enda penting kami runggun, tapi labo hanya GBKP. Adi iah bas anggaran runggunta, maka pos si terbesar guna anggaran runggunta arah kerja rani. 60% kari si dat kerja rani tadi bas runggunta. 40% setorken ku klasis. 60%. Maka, dalanna, 10 kerja raninta, maka kuena kasta banci sidalanken kue pelayan-pelayan tengah gereja. Labo siban target, bas tahun enda, aspek kerja raninta, ya saja, pemeteh kami man Dibata. Maka tahun si lewat, 70 juta, oh, gitu, kan? Ya, 70 juta si dat kerja raninta. Nah, adi nin kami, ya, wakap minta beres hasilna ula min kurang 70 juta, ya. Naik kalah ia bage naik tahun enda. Sebab kata kami ini jelas, adi naik ia hambatan kami enda. Ya, lau ku sampai, katakan 10% dari bekas runggunta. Maka, mari, arih kita kerina, tengah-tengah jabunta, gua mekapasna, gua mekapayo, i bas kita nehken kerja rani, i bas tahun enda. Bage maksud kami kita kerina, nga waktunta, nari seh tanggal 31 minggu seh, enggo siendesken kerja raninta, maka acu mari arih kita ancar-ancar i tengah-tengah jabunta. Bage pe anak-anak kerinana si mulai ipersingetindu, gelah ia pe banci buat bagi i bas kerja rani tengah-tengah runggunta. Sipeduaken, isehken kami man banta i bas pelaksanaan kerja raninta, i bas tahun enda, misalnya kami panitia, ras BPMR, maka siban kita nuansa kerja rani, bage me. Ya, siban nuansa kerja rani, enda kerina. Bagi ngunde, isehken panitia, kerina kita siban, sebaba kamu. Kerina kam, si diberu, baba uis nipes. Maka bas gereja enda nari enggo idah nuansa kerja kami. Janah pengendesen kerja kami kari bas bakti nge, dua sapa. Bas bakti nge, di luar panitia kari, sektor sapa e, kenca jadi walo-walo kari. Walo-walo ia, ya, setendu masing-masing anggota. Ya, masing-masing anggota kenca kerja kami kan dua sapa di tengahna, maka guru baca apa, guru, guru, guru,